Nyi, Eh, ada apa, Pok? Lagi ngapain lo, Nyi? Lagi masak, Pok. Emang apa? Temenin gua kongko yuk. Lah, kita lagi masak, Pok. Udah apa bagian masak mah ntar. Eh, Lu tahu ora, si Rumsi kan bunting ora ada lakinya. Ilok, Po, orang-orang ada lakinya bunting. Bagaimana sih? Yang bunting mah ada lakinya. Itu mah gua gak tahu, ini mah dia bunting lakinya pergi. Lah iya, Po, pergi mun kerja lakinya, nyari duit. Ilok kan di rumah baik. Ih, lu mah merugul banget kalau gua kasih taunya. Ampun seribu ampun ah. Dari pagi baru ketemu sama mie-nya. Aku udah lemes banget aku ngapa ngedeg-deg. Buset. Wah, bener-bener nih. Emang orang salah kata si Sumi. Gue jadiin bini. Nauken banget gue bangun tidur lapar. Datang disiapin biar mie. Eh, Puseng dah, ini beli orang ngeduh, beli orang masak main ngelebok baik. Lah bukan Kebangetan banget. bukannya ini buat gua. Buat gua. Coba orang bangun tidur bisa duin mie. Rajin tuh yang nanan. Udah buruan sono, gantian. Ini kita. Seduin, buruan. Iya, gue seduhkan lagi. Ah, yalah emang mie ya lu ah, ya tom bae. Main ngelebok baik mie Bagaimana gua. kalau gua makan Mana gua udah daging beli kali? kerupuk, mana dengkul gua udah lemes banget. Iya, nih, gue seduhkan lagi. Ah, ya Menggak tom bae lu. banget. Bapak lo, udah matang belum? Dulu dikit lagi. Malo. Nih, mateng nih. Ah, Iya. Sini. nih, tadangin. Lo, makasih ya. Bapak lo. Bapak lo. Ngapa? Asal digeroin teh sokan pura-pura budeg. Ngeselin banget. Peda digerobok dimakan ya? Het ya, siapa yang makan peda sih? Apa wae lu ah dikata? Orang-orangnya belum pada makan. Asal anu teh sokan dihabis-habisin bae. Buset, emang peda tinggal palanya doang. Gua kasih temeng no. Bapak lu memang sayangan emeng sama kita mah. Udah lu entang cetem bae bantuin gue bene. Gue mau ngejak kandang. Mau meraya ayam gua. Ayam siapa yang mau diperaya? Buset lah tenang be lu mah. Nanti kalau kandang udah jadi mah tebang ayam mah gampang. Pokoknya lu mah taunya mau otong ayam be. Entong tebang peda be diributin. Udah no ambil ke no, bambu no. No no yang panjang no, bawa kemari. Buruan. Ya ilah ilallah. Paling cepet sih. Bapak lo. Ini harus bisa nih mentok bapak lo. Ya, tuan. Panjangan ini bambu ya. Orang nyeplos. Dulu dulu gue tetep dulu dah. Mas. Tuh, dah. Ini ya. No. Coba motor ah. Iya, Tuh, pan. Muat. Udah bawa sono, taruh sono. Nih, lu pegang. Gua mau ukur dulu. Bujuk buset. Aduh, gua mah pralon gua mah sama lu. Sumi, Sumi. Ngapa sih? Maksud gua lu megang sono no, mentogin sono, lah ntong ngikutin gua. Dibantuin ke salah bae tuh gel gawein dewek. Buset, deh tuh bocah tuh. Emang adat doang sebakul. Ampun seribu ampun dah gua mah. Ya Allah, ujilah saya dengan duit 1 miliar, ya Allah. Nanti kalau saya orang sombong, ya Allah, tambahin lagi, ya Allah, 9,9 miliar, ya Allah. Saya janji, ya Allah, saya bakal sabar untuk melewati ujian itu, ya Allah. Doa minta duit mulu. Mana orang nanggung-nanggung apa semiliar? Duit dari mana? Lah dari Allah malu, Allah mah maha kaya. Tebang duit segitu mah orang ada apa-apanya. Lah iya gitunya mah bapak lo. Cuman ge Allah bingung ngasihnya. Lah kerja ora apa? Ora. Lah lo kujuk-kujuk duit jatuh dari langit. Ya doa mah namanya bagus begitu mah. Iya ya. Apa-apa ge udah ada perantaranya malu ya. Lah iya bapak lo, bagian kata kita tebang dagang cilok ge, kalau Allah udah angkat derajat kita, lah jadi. Oh, jadi orang kaya. Jadi tukang cilok. Et suwe berdoa. Temen di cilok-cilok juga.